Evet arkadaşlar, bugün hacamat topluyoruz. Hacamatın bayağı bir hasarları var. Onu yapmaya çalışacağız. Hacamat. Basmaya da ikinci el bu aldım. Bakacağız. Yapacağız birazdan. Hı. İlk önce silikonla deneyeceğim. Şeyler kırık. Parçaları burada. Yeni bir parça yapıştıracağım buraya. Onu deneyeceğiz. Olacak mı? Şimdi buradan silikon yapıştıracağız buralarına. Buralarına. Ondan sonra çakmakla vidayla yani. Daha alamadım makinesini. Onu yapacağım. Başlayalım. Şu değmesin diye. Şimdi silikonumuzu yapıştır, ısıttırdım. Şuraya dökelim silikonumuzu. Burası tamam. İnşallah tutar. Tutsa tutacak. Evet. Şöyle dursun. Arkaya geçelim. Silikonumuzu almayı bek. Burada. Bakalım böyle. Evet, buldum, silikon varmış. Şunu yapalım. Daha iyi tutar. Çok büyük değil mi? Isıtalım silikonumuzu. Böyle. Yoksa tutmaz. Çok zor ısındı. Ağır makinemiz yok. O sadece daha yeni kanalımız. Geliştirme aşamasında kanalımız. Yardım bekliyorum size. Şimdi oraya takıyorum silikonumuzu yerine. Silikonu döktüm oraya. Bir daha ısıtalım silikonu. Şimdi şu parçayı yapıştıracağım oraya tutsun. Şimdi yapıştırıyoruz yerine parçamızı. Evet. Çok güzel oldu. Şimdi top hacim arasında çok güzel oldu böyle. Bakınız. Biraz sıkıntısı var camda, onu düzelteceğim birazdan. İçine kaçmış cam. Şuradan hemen. Onu sonra düzeltelim. Durun bir dakika. Heh, düzeldi. Geri gidiyor aşağı. Geri tam oturmamış. Şu ön tarafına. Ha, şimdi oturdu arkadaşlar. Şimdi çok güzel oldu. Bir daha silikon dökelim çıkmasın. Yoksa kötü olur. Vidalar yerinden kırılmış. Bunu kaynak yapacağım. Yok, silikon diyeceğim, pardon. Hemen yapalım. Yoksa fırlamasın yerine. Silikon az çünkü. Gidip yine tekrar alırız. Tam
tampon çok iyi. Arka sağlam. Yine de arkayı da yapalım biraz. Şurada var silikonumuz. Yapıştır. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi pay yapıştırıyoruz yerine. Evet. Bir daha yapalım şu tarafa. Böyle oldu arkadaşlar. Şimdi don hacim notumuz. Biraz hasarlı. Daha donmamış silikonu. Böyle bir hacim notu oldu. Kapılar açılıyor. Biraz zor açılıyor. Böyle bir hacim notu arkadaşlar. Daha geliştirme yapacağız. Buna bir modifiye yaparız. Egzoz yaparız. Her şeyini yaparız. Lastikleri değiştiririz. Şöyle bir oldu. Hacim notu. 135. 131. 124'ler var. Bu baktığım yerlerde çok var. Doğan Selex var. Kartal var. Renault 12 var. O sarı modeller var. Çok güzel. Bir ben bunu seçtim. Bir gidersem Renault 12 gelecek. Evet arkadaşlar. Beyaz hoşuma gitti. Arkasında yazıyor ama bunun eski modelinden. Doğan Selex'lere bakacağım. Kartal da var. Kartal çok güzel. Ama buna basmaya deneyemeyiz. Çünkü eski bir. Videomuz sonuna gelmiş arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.